Hi. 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 Cheers. Skál. Cheers. Skál. Goodbye. Bless. Goodbye. Bless. Go away. Farðu. Go away. Farðu. Hello. Halló. Hello. Halló. Let's begin. Byrjum. Let's begin. Byrjum. It's my treat. Ég býð. It's my treat. Ég býð. Let's go by car. Keyrum. Let's go by car. Keyrum. Do you remember? Manstu. Do you remember? Manstu. Open up. Opnaðu. Open up. Opnaðu. Got it? Skilið. Got it? Skilið. Me, too. Ég líka. Me, too. Ég líka. I know. Ég veit. I know. Ég veit. Awesome. Frábært. Awesome. Frábært. Run. Hlauptu. Run. Hlauptu. See you. Sjáumst. See you. Sjáumst. Wake up. Vaknaðu. Wake up. Vaknaðu. Do you have a car? Áttu bíl. Do you have a car? Áttu bíl. Of course. Auðvitað. Of course. Auðvitað. Of course. Auðvitað. Of course. Auðvitað. Too late. Of seint. Too late. Of seint. You're lying. Þú lýgur. You're lying. Þú lýgur. Just a minute. Augnablik. Just a minute. Augnablik. Do you live here? Býrðu hér? Do you live here? Býrðu hér? I have a dog. Ég á hund. I have a dog. Ég á hund. I am a grandfather. Ég er afi. I am a grandfather. Ég er afi. I can see that. Ég sé það. I can see that. Ég sé það. Don't talk. Ekki tala. Don't talk. Ekki tala.
Have you finished? Ertu búinn? Have you finished? Ertu búinn? Are you married? Ertu gift? Are you married? Ertu gift? Let's go on in. Förum inn. Let's go on in. Förum inn. Have a safe trip. Góða ferð. Have a safe trip. Góða ferð. Good morning. Góðan dag. Good morning. Góðan dag. Let's discuss it. Ræðum það. Let's discuss it. Ræðum það. Cool off. Rófaðu þig. Cool off. Róaðu þig. Calm down. Rófaðu þig. Calm down. Róaðu þig. Can you see me? Sérðu mig? Can you see me? Sérðu mig? Thanks anyway. Takk samt. Thanks anyway. Takk samt. You've won. Þú vannst. You've won. Þú vannst. Wash up. Þvoðu upp. Wash up. Þvoðu upp. Really? Virkilega. Really? Virkilega. A beer, please. Bjór, takk. A beer, please. Bjór, takk. Let's make a cake. Bökum köku. Let's make a cake. Bökum köku. I am married. Ég gift. I am married. Ég gift. I am free. Ég laus. I am free. Ég laus. I am full. Ég sött. I am full. Ég sörð. I pulled a muscle. Ég tognaði. I pulled a muscle. Ég tognaði. I want you. Ég vil þig. I want you. Ég vil þig. No problem. Ekkert mál. No problem. Ekkert mál. Nobody came. Enginn kom. Nobody came. Enginn kom. Are you thirsty? Ertu þyrst? Are you thirsty? Ertu þyrst? Go away. Farðu burt. Go away. Farðu burt. Hurry up. Flýttu þér. Hurry up. Flýttu þér. Fill it up. Fylla hann. Fill it up. Fylla hann. I am sorry.
Fyrirgefðu. I am sorry. Fyrirgefðu. Good evening. Gott kvöld. Good evening. Gott kvöld. He has a car. Hann á bíl. He has a car. Hann á bíl. He ran. Hann hljóp. He ran. Hann hljóp. She smiled. Hún brosti. She smiled. Hún brosti. She said goodbye. Hún kvaddi. She said goodbye. Hún kvaddi. Is that wrong? Hvað að? Is that wrong? Hvað að? What do you want? Hvað viltu? What do you want? Hvað viltu? Where do you live? Hvar býrðu? Where do you live? Hvar býrðu? Who am I? Hver ég? Who am I? Hver ég? Come over. Komdu yfir. Come over. Komdu yfir. Grab him. Náðu honum. Grab him. Náðu honum. Catch him. Náðu honum. Catch him. Náðu honum. It is raining. Það rignir. It is raining. Það rignir. It's snowing. Það snjóar. It's snowing. Það snjóar. You run. Þú hleypur. You run. Þú hleypur. You're shivering. Þú skelfur. You're shivering. Þú skelfur. Wash everything. Þvoðu allt. Wash everything. Þvoðu allt. Choose one. Veldu einn. Choose one. Veldu einn. We try. Við reynum. We try. Við reynum. Do you have a minute? 8 mínútu. Do you have a minute? 8 mínútu. The baby cried. Barnið grét. The baby cried. Barnið grét. I have a daughter. Ég á dóttur. I have a daughter. Ég á dóttur. I am a widow. Ég ekkja. I am a widow. Ég ekkja. I am poor. Ég fátæk. I am poor. Ég fátæk. I am sad. Ég hrygg. I am sad. Ég hrygg. I am thirsty. Ég þyrst. I am thirsty. Ég þyrst.
I found you. Ég fann þig. I found you. Ég fann þig. I will go anyway. Ég fer samt. I will go anyway. Ég fer samt. I can swim. Ég get synt. I can swim. Ég get synt. I thought as much. Ég hélt það. I thought as much. Ég hélt það. I give you my word. Ég lofa þér. I give you my word. Ég lofa þér. I hope so. Ég vona það. I hope so. Ég vona það. Please don't argue. Ekki rífast. Please don't argue. Ekki rífast. Don't get lost. Ekki týnast. Don't get lost. Ekki týnast. No one knows. Enginn veit. No one knows. Enginn veit. Is she married? Hún gift? Is she married? Hún gift? Is it true? Það satt? Is it true? Það satt? Are you Japanese? Ertu Japani? Are you Japanese? Ertu Japani? Are you tired? Ertu þreytt? Are you tired? Ertu þreytt? Take a bath. Farðu í bað. Take a bath. Farðu í bað. He tries. Hann reynir. He tries. Hann reynir. Where are you from? Hvaðan ertu? Where are you from? Hvaðan ertu? Who's the loser? Hver tapaði? Who's the loser? Hver tapaði? I feel cold. Mér kalt. I feel cold. Mér kalt. I feel relieved. Mér létt. I feel relieved. Mér létt. I am bored. Mér leiðist. I am bored. Mér leiðist. Sit up straight. Sittu beinn. Sit up straight. Sittu beinn. Let's stop here. Stoppum hér. Let's stop here. Stoppum hér. Will you take it? Tekurðu það? Will you take it? Tekurðu það? It's cold. Það kalt. It's cold. Það kalt. That's right. Það rétt. That's right. Það rétt. That's too bad. Það synd.
That's too bad. Það synd. That was enough. Það var nóg. That was enough. Það var nóg. They quarreled. Þeir rifust. They quarreled. Þeir rifust. Would you like some salad? Viltu salat? Would you like some salad? Viltu salat? Why me? Af hverju ég? Why me? Af hverju ég? The river is wide. Áin breið. The river is wide. Áin breið. Love is enough. Ástin nóg. Love is enough. Ástin nóg. Did he propose to you? Bað hann þín. Did he propose to you? Bað hann þín. The tire leaks there. Dekkið lekur. The tire leaks there. Dekkið lekur. I made my decision. Ég ákvað mig. I made my decision. Ég ákvað mig. I am happy. Ég glaður. I am happy. Ég glaður. I am healthy. Ég hraust. I am healthy. Ég hraust. I am tired. Ég þreytt. I am tired. Ég þreytt. I give up. Ég gefst upp. I give up. Ég gefst upp. I can wait. Ég get beðið. I can wait. Ég get beðið. I am coming today. Ég kem í dag. I am coming today. Ég kem í dag. I bought a watch. Ég keypti úr. I bought a watch. Ég keypti úr. I mean it. Ég meina það. I mean it. Ég meina það. I will give it a try. Ég mun reyna. I will give it a try. Ég mun reyna. I use it. Ég nota hann. I use it. Ég nota hann. I miss you. Ég sakna þín. I miss you. Ég sakna þín. I sold a book. Ég seldi bók. I sold a book. Ég seldi bók. I don't follow. Ég skil ekki. I don't follow. Ég skil ekki. I was at home. Ég var heima. I was at home. Ég var heima. Nobody was injured. Engan sakaði. Nobody was injured. Engan sakaði. Are you insane? Ertu brjáluð? Are you insane? Ertu brjáluð?
Are you dressed? Ertu í fötum? Are you dressed? Ertu í fötum? Are you a student? Ertu nemandi? Are you a student? Ertu nemandi? Do you agree? Ertu sammála? Do you agree? Ertu sammála? Let's hurry up. Flýtum okkur. Let's hurry up. Flýtum okkur. Let's take a trip. Förum í ferð. Let's take a trip. Förum í ferð. What's done is done. Gert gert. What's done is done. Gert gert. Are you able to swim? Geturðu syngt? Are you able to swim? Geturðu synt? Merry Christmas. Gleðileg jól. Merry Christmas. Gleðileg jól. Good afternoon. Góðan daginn. Good afternoon. Góðan daginn. Quiet down. Hafðu hljótt. Quiet down. Hafðu hljótt. He's smart. Hann klár. He's smart. Hann klár. He's sexy. Hann sexy. He's sexy. Hann sexy. He runs. Hann hleypur. He runs. Hann hleypur. Look at me. Horfðu á mig. Look at me. Horfðu á mig. Ignore him. Hunsaðu hann. Ignore him. Hunsaðu hann. How about you? Hvað með þig? How about you? Hvað með þig? Whose is it? Hvers það? Whose is it? Hvers það? Where did you go? Hvert fórstu? Where did you go? Hvert fórstu? Do you know this? Kanntu þetta? Do you know this? Kanntu þetta? Come here. Komdu hingað. Come here. Komdu hingað. Get out. Komdu þér út. Get out. Komdu þér út. The leaves fell. Laufin fjallu. The leaves fell. Laufin fjallu. Red wine, please. Rauðvín takk. Red wine, please. Rauðvín takk. Try again. Reyndu aftur. Try again. Reyndu aftur. Do you sell wine? Selur þú vín? Do you sell wine? Selur vín. Look at that one. Sjáðu þennan. Look at that one.
Sjáðu þennan. Do you understand me? Skilurðu mig? Do you understand me? Skilur mig. Take a bus. Taktu strætó. Take a bus. Taktu strætó. Talk slower. Talaðu hægar. Talk slower. Talaðu hægar. There was silence. Það var þögn. There was silence. Það var þögn. There's Tom. Þarna Tom. There's Tom. Þarna Tom. That's a book. Þetta bók. That's a book. Þetta bók. These things happen. Þetta gerist. These things happen. Þetta gerist. You let me down. Þú brást mér. You let me down. Þú brást mér. Congratulations. Til hamingju. Congratulations. Til hamingju. Let's go by bus. Tökum strætó. Let's go by bus. Tökum strætó. The computer is new. Tölvan ný. The computer is new. Tölvan ný. Tom didn't pray. Tom bað ekki. Tom didn't pray. Tom bað ekki. Tom didn't laugh. Tom hló ekki. Tom didn't laugh. Tom hló ekki. Tom saw a doctor. Tom sá lækni. Tom saw a doctor. Tom sá lækni. Tom was sweating. Tom svitnaði. Tom was sweating. Tom svitnaði. Was he Tom? Var hann Tom? Was he Tom? Var hann Tom? Did Tom mind? Var Tom sama? Did Tom mind? Var Tom saman? Do you know that? Veist þú það? Do you know that? Veist þú það? The baby is crying. Barnið grætur. The baby is crying. Barnið grætur. Wait till 6. Bíddu til 6. Wait till 6. Bíddu til 6. I have a passport. Ég á vegabréf. I have a passport. Ég á vegabréf. I love snow. Ég elska snjó. I love snow. Ég elska snjó. I am with NTT. Ég hjá NTT. I am with NTT. Ég hjá NTT. I am left-handed. Ég örvhent. I am left-handed. Ég örvhent. I am a boy. Ég strákur. I am a boy.
Ég strákur. I am hungry. Ég svangur. I am hungry. Ég svangur. I am a translator. Ég þýðandi. I am a translator. Ég þýðandi. I am awake. Ég vakandi. I am awake. Ég vakandi. I am able to ski. Ég get skíðað. I am able to ski. Ég get skíðað. I don't smoke. Ég reyki ekki. I don't smoke. Ég reyki ekki. I miss him. Ég sakna hans. I miss him. Ég sakna hans. I will pay. Ég skal borga. I will pay. Ég skal borga. I need help. Ég þarf hjálp. I need help. Ég þarf hjálp. I recognize Tom. Ég þekkti Tom. I recognized Tom. Ég þekkti Tom. I just vomited. Ég var að ræla. I just vomited. Ég var að ræla. I was at a movie theater. Ég var í bíói. I was at a movie theater. Ég var í bíói. I felt sad. Ég var leiður. I felt sad. Ég var leiður. I was fired. Ég var rekin. I was fired. Ég var rekin. I was tired. Ég var þreytt. I was tired. Ég var þreytt. Have a good Christmas. Eigðu góða jól. Have a good Christmas. Eigðu góð jól. Are you ready? Ertu tilbúin? Are you ready? Ertu tilbúin? Bring it to me. Færðu mér það. Bring it to me. Færðu mér það. Is Tom going, too? Fer Tom, líka. Is Tom going, too? Fer Tom, líka. Let's go bowling. Förum í keilu. Let's go bowling. Förum í keilu. Can you come? Geturðu komið? Can you come? Geturðu komið? Stop whimpering. Hættu að væla. Stop whimpering. Hættu að væla. Keep quiet. Hafið þið hljótt. Keep quiet. Hafið þið hljótt. He lives alone. Hann býr einn. He lives alone. Hann býr einn. He took off his hat. Hann tók ofan. He took off his hat. Hann tók ofan. There is no place like home. Heima er best.
There is no place like home. Heima best. Did you meet her? Hittirðu hana? Did you meet her? Hittir hana. She lives nearby. Hún býr nærri. She lives nearby. Hún býr nærri. She admired him. Hún dáði hann. She admired him. Hún dáði hann. She adores him. Hún dáir hann. She adores him. Hún dáir hann. She cooks well. Hún eldar vel. She cooks well. Hún eldar vel. She is a nurse. Hún hjúkka. She is a nurse. Hún hjúkka. She felt blue. Hún var döpur. She felt blue. Hún var döpur. What does it contain? Hvað í því? What does it contain? Hvað í því? What's the big idea? Hvað málið? What's the big idea? Hvað málið? What's that? Hvað þetta? What's that? Hvað þetta? What are you doing? Hvað gerir þú? What are you doing? Hvað gerir þú? What's your name? Hvað heitirðu? What's your name? Hvað heitirðu? What do you mean? Hvað meinarðu? What do you mean? Hvað meinarðu? What did you say? Hvað sagðirðu? What did you say? Hvað sagðirðu? Where did you come from? Hvaðan komstu? Where did you come from? Hvaðan komstu? Where is Paris? Hvar París? Where is Paris? Hvar París? What's your wish? Hvers óskarðu? What's your wish? Hvers óskarðu? I am serious. Mér alvara. I am serious. Mér alvara. It's now or never. Nú eða aldrei. It's now or never. Nú eða aldrei. Nobody will care. Öllum sama. Nobody will care. Öllum sama. Open the door. Opnaðu dyrnar. Open the door. Opnaðu dyrnar. Did you say 3? Sagðirðu 3? Did you say 3? Sagðirðu 3? Sit with me. Sittu hjá mér. Sit with me. Sittu hjá mér. Look at that smoke. Sjáðu reykinn. Look at that smoke. Sjáðu reykinn. See you again. Sjáumst aftur.
See you again. Sjáumst aftur. Did you shoot Tom? Skaust þú Tom? Did you shoot Tom? Skaust þú Tom? Do you understand now? Skilurðu núna? Do you understand now? Skilurðu núna? Accidents will happen. Slysin gerast. Accidents will happen. Slysin gerast. Can you speak English? Talarðu ensku? Can you speak English? Talarðu ensku? It's okay. Það í lagi. It's okay. Það í lagi. That's the rule. Það reglan. That's the rule. Það reglan. It's cloudy. Það skýjað. It's cloudy. Það skýjað. It is going to snow. Það mun snjóa. It is going to snow. Það mun snjóa. That was a help. Það var hjálp. That was a help. Það var hjálp. It was a disgrace. Það var skömm. It was a disgrace. Það var skömm. That's the way it is. Þannig það. That's the way it is. Þannig það. They walked around. Þeir gengu They walked around. Þeir gengu Do you know me? Þekkir þú mig? Do you know me? Þekkir þú mig? Do you know him? Þekkirðu hann? Do you know him? Þekkirðu hann? Wipe your eyes. Þerraðu augun. Wipe your eyes. Þerraðu augun. That is a table. Þetta borð. That is a table. Þetta borð. Let's take the elevator. Tökum lyftuna. Let's take the elevator. Tökum lyftuna. Tom looked at it. Tom leit á það. Tom looked at it. Tom leit á það. Tom didn't sing. Tom söng ekki. Tom didn't sing. Tom söng ekki. Tom didn't sleep. Tom svaf ekki. Tom didn't sleep. Tom svaf ekki. Tom was surprised. Tom var hissa. Tom was surprised. Tom var hissa. Do you believe in God? Trúirðu á Guð? Do you believe in God? Trúirðu á Guð? Was Tom at home? Var Tom heima? Was Tom at home? Var Tom heima? Do you know the answer? Veistu svarið? Do you know the answer? Veistu svarið? The wind calmed down.
Vindinn lægði. The wind calmed down. Vindinn lægði. Did Tom know that? Vissi Tom það? Did Tom know that? Vissi Tom það? Did you know this? Vissirðu þetta? Did you know this? Vissirðu þetta? Why not? Af hverju ekki? Why not? Af hverju ekki? Everything is okay. Allt í lagi. Everything is okay. Allt í lagi. Do you have grandchildren? Áttu barnabörn? Do you have grandchildren? Áttu barnabörn? Did you mean this? Áttu við þetta? Did you mean this? Áttu við þetta? The car broke down. Bíllinn bilaði. The car broke down. Bíllinn bilaði. The car is ready. Bíllinn til. The car is ready. Bíllinn til. The book is small. Bókin lítil. The book is small. Bókin lítil. I don't have a cat. Ég á ekki kött. I don't have a cat. Ég á ekki kött. I love you guys. Ég elska ykkur. I love you guys. Ég elska ykkur. I am lonely. Ég einmana. I am lonely. Ég einmana. I am curious. Ég forvitin. I am curious. Ég forvitin. I am exhausted. Ég uppgefin. I am exhausted. Ég uppgefin. I am busy. Ég upptekin. I am busy. Ég upptekin. I will go on ahead. Ég fer á undan. I will go on ahead. Ég fer á undan. I can run. Ég get hlaupið. I can run. Ég get hlaupið. I miss you guys. Ég sakna ykkar. I miss you guys. Ég sakna ykkar. I can't see well. Ég sé ekki vel. I can't see well. Ég sé ekki vel. I don't see it. Ég sé það ekki. I don't see it. Ég sé það ekki. I need some paper. Ég þarf pappír. I need some paper. Ég þarf pappír. I was at a loss for words. Ég var orðlaus. I was at a loss for words. Ég var orðlaus. Don't be angry. Ekki vera reið. Don't be angry. Ekki vera reið. Is he dead? Hann dauður? Is he dead? Hann dauður?
Is she Japanese? Hún japönsk? Is she Japanese? Hún japönsk? Is sugar a poison? Sykur eitur? Is sugar a poison? Sykur eitur? Are you an only child? Ertu einkabarn? Are you an only child? Ertu einkabarn? Are you busy? Ertu upptekinn? Are you busy? Ertu upptekinn? Are they sisters? Eru þær systur? Are they sisters? Eru þær systur? Take a shower. Farðu í sturtu. Take a shower. Farðu í sturtu. Do you travel much? Ferðastu mikið? Do you travel much? Ferðastu mikið? Didn't you go out? Fórstu ekki út? Didn't you go out? Fórstu ekki út? Please forgive me. Fyrirgefðu mér. Please forgive me. Fyrirgefðu mér. Give me some beer. Gefðu mér bjór. Give me some beer. Gefðu mér bjór. Do it anyway. Gerðu það samt. Do it anyway. Gerðu það samt. Can I help? Get ég hjálpað? Can I help? Get ég hjálpað? Happy New Year. Gleðilegt nýár. Happy New Year. Gleðilegt nýár. He has 10 cows. Hann á 10 kýr. He has 10 cows. Hann á 10 kýr. He broke the law. Hann braut lög. He broke the law. Hann braut lög. He loves them. Hann elskar þá. He loves them. Hann elskar þá. He is French. Hann frakki. He is French. Hann frakki. He is a painter. Hann málari. He is a painter. Hann málari. He came down with a cold. Hann fékk kvef. He came down with a cold. Hann fékk kvef. He came downstairs. Hann kom niður. He came downstairs. Hann kom niður. He gave in. Hann lét undan. He gave in. Hann lét undan. He turned around. Hann sneri við. He turned around. Hann sneri við. He slept soundly. Hann svaf vært. He slept soundly. Hann svaf vært. The barn was empty. Hlaðan var tóm. The barn was empty. Hlaðan var tóm. Let me out. Hleyptu mér út.
Let me out. Leiftu mig út. She has few friends. Hún á fáa vini. She has few friends. Hún á fáa vini. She has 10 children. Hún á 10 börn. She has 10 children. Hún á 10 börn. She is a poor cook. Hún eldar illa. She is a poor cook. Hún eldar illa. She turned her eyes away. Hún leit undan. She turned her eyes away. Hún leit undan. She boiled the eggs. Hún sauð eggin. She boiled the eggs. Hún sauð eggin. She kept working. Hún vann áfram. She kept working. Hún vann áfram. The house is haunted. Húsið reimt. The house is haunted. Húsið reimt. What's wrong with me? Hvað að mér? What's wrong with me? Hvað að mér? What is your name? Hvað heitir þú? What is your name? Hvað heitir þú? How about 12:45? Hvað með 12:45? How about 12:45? Hvað með 12:45? Where were they? Hvar voru þeir? Where were they? Hvar voru þeir? Where were we? Hvar vorum við? Where were we? Hvar vorum við? When will you come? Hvenær kemurðu? When will you come? Hvenær kemurðu? Who did you meet? Hvern hittirðu? Who did you meet? Hvern hittirðu? How is it going? Hvernig gengur? How is it going? Hvernig gengur? Where did he go? Hvert fór hann? Where did he go? Hvert fór hann? Where did they go? Hvert fóru þau? Where did they go? Hvert fóru þau? Which is the heavier of the two? Hvor þyngri? Which is the heavier of the two? Hvor þyngri? Drive carefully. Keyrið varlega. Drive carefully. Keyrið varlega. Lock the door. Læstu hurðinni. Lock the door. Læstu hurðinni. Shut the door. Lokaðu dyrunum. Shut the door. Lokaðu dyrunum. May I open a can? Má ég opna dós? May I open a can? Má ég opna dós? I am short of money. Mig skortir fé. I am short of money. Mig skortir fé. Many trees fell down. Mörg tré féllu. Many trees fell down.
Mörg tré féllu. Don't you see, Tom? Sérðu ekki Tom? Don't you see, Tom? Sérðu ekki Tom? Did you cut the paper? Skarstu blaðið? Did you cut the paper? Skarstu blaðið? Some juice, please. Smá safa, takk. Some juice, please. Smá safa, takk. Stand up. Stattu á fætur. Stand up. Stattu á fætur. That's life. Svona lífið. That's life. Svona lífið. Talk to me. Talaðu við mig. Talk to me. Talaðu við mig. It's wonderful. Það frábært. It's wonderful. Það frábært. It's too expensive. Það of dýrt. It's too expensive. Það of dýrt. That's justice. Það réttlæti. That's justice. Það réttlæti. It's peculiar. Það skrítið. It's peculiar. Það skrítið. It was tough. Það var erfitt. It was tough. Það var erfitt. They didn't know. Þau vissu ekki. They didn't know. Þau vissu ekki. This is the life. Þetta lífið. This is the life. Þetta lífið. You're not me. Þú ert ekki ég. You're not me. Þú ert ekki ég. You're a teacher. Þú ert kennari. You are a teacher. Þú ert kennari. You look so pale. Þú ert svo föl. You look so pale. Þú ert svo föl. You looked at me. Þú leist á mig. You looked at me. Þú leist á mig. Let's take a taxi. Tökum leigubíl. Let's take a taxi. Tökum leigubíl. Tom is a pastor. Tom prestur. Tom is a pastor. Tom prestur. Tom is a mystery. Tom ráðgáta. Tom is a mystery. Tom ráðgáta. Tom obeyed Mary. Tom hlýddi Mary. Tom obeyed Mary. Tom hlýddi Mary. Tom read the note. Tom las miðan. Tom read the note. Tom las miðan. Tom hurt himself. Tom meiddi sig. Tom hurt himself. Tom meiddi sig. Tom was fired. Tom var rekinn. Tom was fired. Tom var rekinn. Don't you know?
Veistu þú ekki? Don't you know? Veistu þú ekki? Welcome home. Velkomin heim. Welcome home. Velkomin heim. We love them. Við elskum þau. We love them. Við elskum þau. We were together. Við erum saman. We were together. Við erum saman. We are hungry. Við erum svöng. We are hungry. Við erum svöng. We found it. Við fundum það. We found it. Við fundum það. All of us were silent. Við þáðum öll. All of us were silent. Við þáðum öll. We longed for peace. Við þráum frið. We long for peace. Við þráum frið. Spring has come. Vorið komið. Spring has come. Vorið komið. The responsibility is mine. Ábyrgðin mín. The responsibility is mine. Ábyrgðin mín. Sorry about that. Afsakið með það. Sorry about that. Afsakið með það. Everything's sold out. Allt uppselt. Everything's sold out. Allt uppselt. The years pass by quickly. Árin fljúga hjá. The years pass by quickly. Árin fljúga hjá. Do you have a family? Áttu fjölskyldu. Do you have a family? Áttu fjölskyldu. The door opened. Dyrnar opnuðust. The door opened. Dyrnar opnuðust. I have a family. Ég á fjölskyldu. I have a family. Ég á fjölskyldu. I have a little money. Ég á smá pening. I have a little money. Ég á smá pening. I have 2 daughters. Ég á 2 dætur. I have 2 daughters. Ég á 2 dætur. I am going to town. Ég ætla í bæinn. I am going to town. Ég ætla í bæinn. I am freezing. Ég að frjósa. I am freezing. Ég að frjósa. I am an only child. Ég einkabarn. I am an only child. Ég einkabarn. I am not a witch. Ég ekki norn. I am not a witch. Ég ekki norn. I am taller. Ég hávaxnari. I am taller. Ég hávaxnari. I am a man. Ég karlmaður. I am a man. Ég karlmaður. I am going tomorrow. Ég fer á morgun. I am going tomorrow.
Ég fer á morgun. I go to school. Ég geng í skóla. I go to school. Ég geng í skóla. I made a mistake. Ég gerði mistök. I made a mistake. Ég gerði mistök. I hate studying. Ég hata að læra. I hate studying. Ég hata að læra. I hate French. Ég hata frönsku. I hate French. Ég hata frönsku. I've done so. Ég hef gert það. I've done so. Ég hef gert það. I am doing great. Ég hef það fínt. I am doing great. Ég hef það fínt. I heard you. Ég heyrði í þér. I heard you. Ég heyrði í þér. I sneeze a lot. Ég hnerra mikið. I sneeze a lot. Ég hnerra mikið. I know how to ski. Ég kann á skíði. I know how to ski. Ég kann á skíði. I study Korean. Ég læri kóresku. I study Korean. Ég læri kóresku. I can't remember. Ég man það ekki. I can't remember. Ég man það ekki. I opened my eyes. Ég opnaði augun. I opened my eyes. Ég opnaði augun. I saw 5 men. Ég sá 5 menn. I saw 5 men. Ég sá 5 menn. I said I would go. Ég sagðist fara. I said I would go. Ég sagðist fara. I need you. Ég þarfnast þín. I need you. Ég þarfnast þín. I was 18 then. Ég var 18 þá. I was 18 then. Ég var 18 þá. I was so unhappy. Ég var svo fúll. I was so unhappy. Ég var svo fúll. I didn't know anything. Ég vissi ekkert. I didn't know anything. Ég vissi ekkert. Have a nice day. Eigðu góðan dag. Have a nice day. Eigðu góðan dag. Don't give up. Ekki gefast upp. Don't give up. Ekki gefast upp. Don't give in. Ekki gefast upp. Don't give in. Ekki gefast upp. Don't forget it. Ekki gleyma því. Don't forget it. Ekki gleyma því. Don't come again. Ekki koma aftur. Don't come again. Ekki koma aftur. Don't park here. Ekki leggja hér. Don't park here. Ekki leggja hér.
Don't talk like that. Ekki tala svona. Don't talk like that. Ekki tala svona. Am I under arrest? Ég handtekinn? Am I under arrest? Ég handtekinn? Is he a teacher? Hann kennari? Is he a teacher? Hann kennari? Is anybody home? Nokkur heima? Is anybody home? Nokkur heima? Are you on Facebook? Ertu á Facebook? Are you on Facebook? Ertu á Facebook? Are you kidding? Ertu að grínast? Are you kidding? Ertu að grínast? Are they American? Eru þau amerísk? Are they American? Eru þau amerísk? Are they brothers? Eru þeir bræður? Are they brothers? Eru þeir bræður? Go to school. Farðu í skólan. Go to school. Farðu í skólan. Hurry up, Tom. Flýttu þér, Tom. Hurry up, Tom. Flýttu þér, Tom. Did you go out last night? Fórstu út í gær? Did you go out last night? Fórstu út í gær? Give it to her. Gefðu henni það. Give it to her. Gefðu henni það. Give it to him. Gefðu honum það. Give it to him. Gefðu honum það. Do it once again. Gerðu það aftur. Do it once again. Gerðu það aftur. Happy Easter. Gleðilega páska. Happy Easter. Gleðilega páska. Good night, Mother. Góða nótt, mamma. Good night, Mother. Góða nótt, mamma. He has 3 children. Hann á 3 börn. He has 3 children. Hann á 3 börn. He broke into a house. Hann braust inn. He broke into a house. Hann braust inn. Has studying. Hann að læra. He's studying. Hann að læra. Has intelligent. Hann gáfaður. He's intelligent. Hann gáfaður. He is a teacher. Hann kennari. He is a teacher. Hann kennari. It's too large. Hann of stór. It's too large. Hann of stór. He is drunk. Hann ölvaður. He is drunk. Hann ölvaður. He needs help. Hann þarf hjálp. He needs help. Hann þarf hjálp. Do you keep a diary? Heldurðu dagbók?
Do you keep a diary? Heldurðu dagbók? Here comes the bus. Hér kemur rútan. Here comes the bus. Hér kemur rútan. Cheer up. Hrestu þig við. Cheer up. Hrestu þig við. Call a doctor. Hringdu í lækni. Call a doctor. Hringdu í lækni. She doesn't have any friends. Hún á enga vini. She doesn't have any friends. Hún á enga vini. She loves children. Hún elskar börn. She loves children. Hún elskar börn. She is crying. Hún að gráta. She is crying. Hún að gráta. She is out now. Hún komin út. She is out now. Hún komin út. She is a singer. Hún söngkona. She is a singer. Hún söngkona. She gave way to temptation. Hún freistaðist. She gave way to temptation. Hún freistaðist. She hated him. Hún hataði hann. She hated him. Hún hataði hann. What time is it? Hvað klukkan? What time is it? Hvað klukkan? What did Tom think? Hvað fannst Tom? What did Tom think? Hvað fannst Tom? What does it cost? Hvað kostar það? What does it cost? Hvað kostar það? Where am I now? Hvar ég núna? Where am I now? Hvar ég núna? Who built it? Hver byggði það? Who built it? Hver byggði það? How tall are you? Hversu hár ertu? How tall are you? Hversu hár ertu? Can you skate? Kanntu á skauta? Can you skate? Kanntu á skauta? Can you swim? Kanntu að synda? Can you swim? Kanntu að synda? Come with us. Komdu með okkur. Come with us. Komdu með okkur. Get down. Komdu þér niður. Get down. Komdu þér niður. Get me out of here. Komið mér hérðan. Get me out of here. Komið mér hérðan. Do you like English? Líkar þér enska? Do you like English? Líkar þér enska? May I go home? Má ég fara heim? May I go home? Má ég fara heim? May I take a rest? Má ég hvíla mig? May I take a rest? Má ég hvíla mig?
I dreamt about you. Mig dreymdi þig. I dreamt about you. Mig dreymdi þig. I need a map. Mig vantar kort. I need a map. Mig vantar kort. We succeeded. Okkur tókst það. We succeeded. Okkur tókst það. Open the bottle. Opnaðu flöskuna. Open the bottle. Opnaðu flöskuna. Watch your head. Passaðu höfuðið. Watch your head. Passaðu höfuðið. Let's synchronize our watches. Samstillum úrin. Let's synchronize our watches. Samstillum úrin. Have fun. Skemmtu þér vel. Have fun. Skemmtu þér vel. Turn it off. Slökktu á honum. Turn it off. Slökktu á honum. Let's play soccer. Spilum fótbolta. Let's play soccer. Spilum fótbolta. Sumatra is an island. Sumatra eyja. Sumatra is an island. Sumatra eyja. Thanks for everything. Takk fyrir allt. Thanks for everything. Takk fyrir allt. Take your time. Taktu þinn tíma. Take your time. Taktu þinn tíma. It isn't enough. Það ekki nóg. It isn't enough. Það ekki nóg. That's so true. Það svo satt. That's so true. Það svo satt. It's your choice. Það þitt val. It's your choice. Það þitt val. There was no hurry. Það lá ekkert á. There was no hurry. Það lá ekkert á. That would be difficult. Það væri erfitt. That would be difficult. Það væri erfitt. There isn't any soap. Það vantar sápu. There isn't any soap. Það vantar sápu. There she comes. Þarna kemur hún. There she comes. Þarna kemur hún. They didn't speak. Þau töluðu ekki. They didn't speak. Þau töluðu ekki. This is difficult. Þetta erfitt. This is difficult. Þetta erfitt. We're getting fat. Þú ert að fitna. We're getting fat. Þú ert að fitna. You're beautiful. Þú ert fallegur. You're beautiful. Þú ert fallegur. You're my type. Þú ert mín típa. You're my type. Þú ert mín típa. You're disgusting. Þú ert ógeðsleg.
You're disgusting. Þú ert ógeðsleg. You look pale. Þú lítur föl út. You look pale. Þú lítur föl út. You overestimate him. Þú ofmetur hann. You overestimate him. Þú ofmetur hann. Tom didn't smile. Tom brosti ekki. Tom didn't smile. Tom brosti ekki. Tom is a bartender. Tom barþjónn. Tom is a bartender. Tom barþjónn. Tom could refuse. Tom gæti neitað. Tom could refuse. Tom gæti neitað. Tom drove away. Tom keyrði burt. Tom drove away. Tom keyrði burt. Tom knew Mary. Tom þekkti Mary. Tom knew Mary. Tom þekkti Mary. Tom was with me. Tom var með mér. Tom was with me. Tom var með mér. 2 beers, please. 2 bjóra, takk. 2 beers, please. 2 bjóra, takk. Was the door open? Var hurðin opin? Was the door open? Var hurðin opin? Was Tom asleep? Var Tom sofandi? Was Tom asleep? Var Tom sofandi? Do I have to study? Verði að læra? Do I have to study? Verð ég að læra? Join us. Vertu með okkur. Join us. Vertu með okkur. We are Arabs. Við erum Arabar. We are Arabs. Við erum Arabar. We are even. Við erum jafnir. We are even. Við erum jafnir. We are doctors. Við erum læknar. We are doctors. Við erum læknar. We arrived first. Við komum fyrst. We arrived first. Við komum fyrst. Come on, tell me. Æ vá, segðu mér. Come on, tell me. Æ vá, segðu mér. Why did Tom come? Af hverju kom Tom? Why did Tom come? Af hverju kom Tom? Everybody loves her. Allir elska hana. Everybody loves her. Allir elska hana. Is this book yours? Átt þú þessa bók? Is this book yours? Átt þú þessa bók? Knock on the door. Bankaðu á dyrnar. Knock on the door. Bankaðu á dyrnar. The baby has fallen asleep. Barnið sofnað. The baby has fallen asleep. Barnið sofnað. The baby was naked.
Barnið var nakið. The baby was naked. Barnið var nakið. I love lasagna. Ég elska lasagna. I love lasagna. Ég elska lasagna. I am always ready. Ég alltaf til. I am always ready. Ég alltaf til. I am the same age. Ég jafn gömul. I am the same age. Ég jafn gömul. I am free today. Ég laus í dag. I am free today. Ég laus í dag. I've got good news. Ég með fréttir. I've got good news. Ég með fréttir. I am very hungry. Ég mjög svöng. I am very hungry. Ég mjög svöng. I am jealous of you. Ég öfund af þig. I am jealous of you. Ég öfund af þig. I am quite well. Ég þokkalegur. I am quite well. Ég þokkalegur. I traveled by myself. Ég ferðaðist ein. I traveled by myself. Ég ferðaðist ein. I went shopping. Ég fór í búðaráp. I went shopping. Ég fór í búðaráp. I've kept it. Ég hef geymt það. I've kept it. Ég hef geymt það. I hear music. Ég heyri tónlist. I hear music. Ég heyri tónlist. I like both. Ég kann við bæði. I like both. Ég kann við bæði. I will come by 10. Ég kem fyrir 10. I will come by 10. Ég kem fyrir 10. I do remember it. Ég man eftir því. I do remember it. Ég man eftir því. I won't lose. Ég mun ekki tapa. I won't lose. Ég mun ekki tapa. I ordered a pizza. Ég pantaði pítsu. I ordered a pizza. Ég pantaði pítsu. I sleep standing up. Ég sef standandi. I sleep standing up. Ég sef standandi. I will do it. Ég skal gera það. I will do it. Ég skal gera það. I play violin. Ég spila á fiðlu. I play violin. Ég spila á fiðlu. I overslept. Ég svaf yfir mig. I overslept. Ég svaf yfir mig. I can't believe it. Ég trúi því ekki. I can't believe it. Ég trúi því ekki. I was grateful. Ég var þakklátur. I was grateful. Ég var þakklátur. I don't know.
Ég veit það ekki. I don't know. Ég veit það ekki. I work in Milan. Ég vinn í Mílanó. I work in Milan. Ég vinn í Mílanó. Have a nice weekend. Eigðu góða helgi. Have a nice weekend. Eigðu góða helgi. Don't underestimate me. Ekki vanmeta mig. Don't underestimate me. Ekki vanmeta mig. Is the bath ready? Baðið tilbúið? Is the bath ready? Baðið tilbúið? Is somebody there? Einhver þarna? Is somebody there? Einhver þarna? Don't you feel cold? Þér ekki kalt? Don't you feel cold? Þér ekki kalt? Let's eat sushi. Fáum okkur sushi. Let's eat sushi. Fáum okkur sushi. The birds are singing. Fuglarnir syngja. The birds are singing. Fuglarnir syngja. Do your best. Gerðu þitt besta. Do your best. Gerðu þitt besta. Stop arguing. Hættið að rífast. Stop arguing. Hættið að rífast. He keeps 2 cats. Hann á 2 ketti. He keeps 2 cats. Hann á 2 ketti. He is living in Tokyo. Hann býr í Tókíó. He is living in Tokyo. Hann býr í Tókíó. He loves her. Hann elskar hana. He loves her. Hann elskar hana. He comes from Geneva. Hann frá Genf. He comes from Geneva. Hann frá Genf. He is unmarried. Hann ókvæntur. He is unmarried. Hann ókvæntur. He looks young. Hann unglegur. He looks young. Hann unglegur. He delivered a speech. Hann flutti ræðu. He delivered a speech. Hann flutti ræðu. He gave it to me. Hann gaf mér það. He gave it to me. Hann gaf mér það. He walks slowly. Hann gengur hægt. He walks slowly. Hann gengur hægt. He can come. Hann getur komið. He can come. Hann getur komið. He raised his hand. Hann lyfti hendi. He raised his hand. Hann lyfti hendi. He dropped a vase. Hann misti vasa. He dropped a vase. Hann misti vasa. He is photogenic. Hann myndast vel. He is photogenic. Hann myndast vel. He is still standing.
Hann stendur enn. He is still standing. Hann stendur enn. He speaks English. Hann talar ensku. He speaks English. Hann talar ensku. He just arrived. Hann var að koma. He just arrived. Hann var að koma. The heart is a muscle. Hjartað vöðvi. The heart is a muscle. Hjartað vöðvi. Let's hit the hay. Höldum í háttinn. Let's hit the hay. Höldum í háttinn. She pointed at him. Hún benti á hann. She pointed at him. Hún benti á hann. She loves cats. Hún elskar ketti. She loves cats. Hún elskar ketti. She's only a child. Hún bara barn. She's only a child. Hún bara barn. She looked away. Hún horfði undan. She looked away. Hún horfði undan. She attacked him. Hún réðst á hann. She attacked him. Hún réðst á hann. Dogs can swim. Hundar geta synt. Dogs can swim. Hundar geta synt. What ails you? Hvað amar að þér? What ails you? Hvað amar að þér? What does it involve? Hvað felst í því? What does it involve? Hvað felst í því? What does that do? Hvað gerir þetta? What does that do? Hvað gerir þetta? What is his name? Hvað heitir hann? What is his name? Hvað heitir hann? What does this mean? Hvað þýðir þetta? What does this mean? Hvað þýðir þetta? Where is the kitchen? Hvar eldhúsið? Where is the kitchen? Hvar eldhúsið? Where's the toilet? Hvar salernið? Where's the toilet? Hvar salernið? How cool is that? Hve svalt það? How cool is that? Hve svalt það? Whose book is it? Hver á þessa bók? Whose book is it? Hver á þessa bók? Who broke this? Hver braut þetta? Who broke this? Hver braut þetta? Who stole the apple? Hver stal eplinu? Who stole the apple? Hver stal eplinu? Will you come tomorrow? Kemurðu á morgun? Will you come tomorrow? Kemurðu á morgun? The clock stopped. Klukkan stoppaði. The clock stopped. Klukkan stoppaði. Don't act like that. Láttu ekki svona.
Don't act like that. Láttu ekki svona. Life is beautiful. Lífið er fallegt. Life is beautiful. Lífið er fallegt. Life is a mystery. Lífið er ráðgáta. Life is a mystery. Lífið er ráðgáta. Look at the clock. Líttu á klukkuna. Look at the clock. Líttu á klukkuna. May I use this? Má ég nota þetta? May I use this? Má ég nota þetta? It would be a pleasure. Mín væri ánægjan. It would be a pleasure. Mín væri ánægjan. It's our pleasure. Okkar er ánægjan. It's our pleasure. Okkar er ánægjan. Try it again. Reyndu það aftur. Try it again. Reyndu það aftur. Answer the phone. Svaraðu í síman. Answer the phone. Svaraðu í síman. Take it easy. Taktu því rólega. Take it easy. Taktu því rólega. Does he speak English? Talar hann ensku? Does he speak English? Talar hann ensku? That changes nothing. Það breytir engu. That changes nothing. Það breytir engu. That's another matter. Það er annað mál. That's another matter. Það er annað mál. There's a book here. Það er bók hérna. There's a book here. Það er bók hérna. It's your book. Það er bókin þín. It's your book. Það er bókin þín. That's just absurd. Það er fáránlegt. That's just absurd. Það er fáránlegt. It's bedtime. Það er háttatími. It's bedtime. Það er háttatími. That's terrible. Það er hrikalegt. That's terrible. Það er hrikalegt. It is a long story. Það er löng saga. It is a long story. Það er löng saga. It's Monday. Það er mánudagur. It's Monday. Það er mánudagur. It's impossible. Það er ómögulegt. It's impossible. Það er ómögulegt. It's Tom's duty. Það er skylda Tom. It's Tom's duty. Það er skylda Tom. It's 50 yen. Það gerir 50 yen. It's 50 yen. Það gerir 50 yen. It has cooled off. Það hefur kólnað. It has cooled off. Það hefur kólnað. It started to rain. Það tók að rigna. It started to rain.
Það tók að rigna. It was getting dark. Það var að dimma. It was getting dark. Það var að dimma. It was excessive. Það var of mikið. It was excessive. Það var of mikið. I don't know that. Það veit ég ekki. I don't know that. Það veit ég ekki. They're no good. Þau eru ekki góð. They're no good. Þau eru ekki góð. They did nothing. Þau gerðu ekkert. They did nothing. Þau gerðu ekkert. They feared you. Þau hræddust þig. They feared you. Þau hræddust þig. They like English. Þeim líkar enska. They like English. Þeim líkar enska. They bullied me. Þeir stríddu mér. They bullied me. Þeir stríddu mér. Do you know Tom well? Þekkirðu Tom vel? Do you know Tom well? Þekkirðu Tom vel? This one is prettier. Þessi er fegurri. This one is prettier. Þessi er fegurri. That's beautiful. Þetta er fallegt. That's beautiful. Þetta er fallegt. This is awesome. Þetta er frábært. This is awesome. Þetta er frábært. You are in need of a holiday. Þú þarfnast frís. You are in need of a holiday. Þú þarfnast frís. What is it for? Til hvers er það? What is it for? Til hvers er það? Let's shake hands. Tökumst í hendur. Let's shake hands. Tökumst í hendur. Computers are machines. Tölvur eru vélar. Computers are machines. Tölvur eru vélar. Tom has a hangover. Tom er timbraður. Tom has a hangover. Tom er timbraður. Tom might object. Tom gæti andmælt. Tom might object. Tom gæti andmælt. Tom will find out. Tom kemst að því. Tom will find out. Tom kemst að því. Tom wasn't in. Tom var ekki með. Tom wasn't in. Tom var ekki með. Tom had to wait. Tom varð að bíða. Tom had to wait. Tom varð að bíða. Don't you believe me? Trúir mér ekki. Don't you believe me? Trúir mér ekki. Was Tom annoyed? Var Tom pirraður? Was Tom annoyed? Var Tom pirraður? Beware of pickpockets. Varist vasa þjófa. Beware of pickpockets.
Varist vasaþjófa. He and I are cousins. Við erum frændur. He and I are cousins. Við erum frændur. She and I are cousins. Við erum frænkur. She and I are cousins. Við erum frænkur. We're all ready. Við erum öll til. We're all ready. Við erum öll til. We walked a lot. Við gengum mikið. We walked a lot. Við gengum mikið. We studied English. Við lærðum ensku. We studied English. Við lærðum ensku. We discussed the matter. Við ræddum málið. We discussed the matter. Við ræddum málið. Will you do that? Vilt þú gera það? Will you do that? Vilt þú gera það? Would you like some more beer? Viltu meiri bjór? Would you like some more beer? Viltu meiri bjór? Keep out. Aðgangur bannaður. Keep out. Aðgangur bannaður. Why did you lie? Af hverju laugstu? Why did you lie? Af hverju laugstu? Everyone was happy. Allir voru glaðir. Everyone was happy. Allir voru glaðir. Do you own a house in Italy? Áttu hús á Ítalíu. Do you own a house in Italy? Áttu hús á Ítalíu? My eyes are sore. Augun mín eru aum. My eyes are sore. Augun mín eru aum. The baby is asleep. Barnið er sofandi. The baby is asleep. Barnið er sofandi. I don't have money. Ég á engan pening. I don't have money. Ég á engan pening. I have a cat and a dog. Ég á hund og kött. I have a cat and a dog. Ég á hund og kött. I ate caviar. Ég borðaði kavíar. I ate caviar. Ég borðaði kavíar. I am not sleepy. Ég er ekki syfjuð. I am not sleepy. Ég er ekki syfjuð. I am starving. Ég er glorsoltin. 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 I am free tonight. Ég er laus í nótt. I am free tonight. Ég er laus í nótt. I am an officer. Ég er liðsforingi. I am an officer. Ég er liðsforingi. I have a dictionary. Ég er með orðabók. I have a dictionary. Ég er með orðabók. I am a foreigner.
Ég útlendingur. I am a foreigner. Ég útlendingur. I took a walk. Ég fór í göngutúr. I took a walk. Ég fór í göngutúr. I didn't give up. Ég gafst ekki upp. I didn't give up. Ég gafst ekki upp. I did it anyway. Ég gerði það samt. I did it anyway. Ég gerði það samt. I hate politics. Ég hata stjórnmál. I hate politics. Ég hata stjórnmál. I hear something. Ég heyra eitthvað. I hear something. Ég heyri eitthvað. I am not coming today. Ég kem ekki í dag. I am not coming today. Ég kem ekki í dag. I will get over you. Ég kemst yfir þig. I will get over you. Ég kemst yfir þig. I won't deny that. Ég neita því ekki. I won't deny that. Ég neita því ekki. I don't feel like doing it. Ég nenni því ekki. I don't feel like doing it. Ég nenni því ekki. I will teach you. Ég skal kenna þér. I will teach you. Ég skal kenna þér. I played tennis. Ég spilaði tennis. I played tennis. Ég spilaði tennis. It took an hour. Ég tók klukkutíma. It took an hour. Ég tók klukkutíma. I was too fast. Ég var of fljótur. I was too fast. Ég var of fljótur. I don't want any more. Ég vil ekki meira. I don't want any more. Ég vil ekki meira. I want to take a bath. Ég vil fara í bað. I want to take a bath. Ég vil fara í bað. Once is enough. Einu sinni nóg. Once is enough. Einu sinni nóg. Don't talk about people behind their backs. Ekki baktala fólk. Don't talk about people behind their backs. Ekki baktala fólk. Don't deceive him. Ekki blekkja hann. Don't deceive him. Ekki blekkja hann. Don't let me down. Ekki bregðast mér. Don't let me down. Ekki bregðast mér. Don't open the door. Ekki opna hurðina. Don't open the door. Ekki opna hurðina. Don't stare at people. Ekki stara á fólk. Don't stare at people. Ekki stara á fólk. The apples are ripe. Eplin eru þroskuð. The apples are ripe. Eplin eru þroskuð. Is he Japanese? Hann japanskur?
Is he Japanese? Hann japanskur? Is there a toilet near here? Klósett nálægt? Is there a toilet near here? Klósett nálægt? Are you in a hurry? Ertu að flýta þér? Are you in a hurry? Ertu að flýta þér? Aren't you thirsty? Ertu ekki þyrstur? Aren't you thirsty? Ertu ekki þyrstur? Are you students? Eru þið nemendur? Are you students? Eru þið nemendur? Are you guys busy? Eru þið upptekin? Are you guys busy? Eru þið upptekin? Did you borrow it? Fékkstu það lánað? Did you borrow it? Fékkstu það lánað? Don't you feel it? Finnurðu það ekki? Don't you feel it? Finnurðu það ekki? Let's fly a kite. Fljúgum flugdreka. Let's fly a kite. Fljúgum flugdreka. Let's go to the beach. Förum á ströndina. Let's go to the beach. Förum á ströndina. The street is very narrow. Gatan mjög mjó. The street is very narrow. Gatan mjög mjó. Now stop crying. Hættu nú að gráta. Now stop crying. Hættu nú að gráta. That car is his. Hann á þennan bíl. That car is his. Hann á þennan bíl. He should come. Hann ætti að koma. He should come. Hann ætti að koma. He died 1 year ago. Hann dó fyrir ári. He died 1 year ago. Hann dó fyrir ári. He is still young. Hann enn ungur. He is still young. Hann enn ungur. He has guts. Hann kjarkaður. He has guts. Hann kjarkaður. He hit the mark. Hann hitti markið. He hit the mark. Hann hitti markið. He came by bus. Hann kom með rútu. He came by bus. Hann kom með rútu. He was lying on the grass. Hann lá á grasinu. He was lying on the grass. Hann lá á grasinu. He looks well. Hann lítur vel út. He looks well. Hann lítur vel út. He raised his hands. Hann lyfti höndum. He raised his hands. Hann lyfti höndum. He runs a shoe shop. Hann rekur skóbúð. He runs a shoe shop. Hann rekur skóbúð. He sat on the bed. Hann sat á rúminu. He sat on the bed. Hann sat á rúminu.
He accepted the job. Hann tók starfinu. He accepted the job. Hann tók starfinu. Did you hear the noise? Heyrðirðu hljóðið? Did you hear the noise? Heyrðir hljóðið? Don't you hear it? Heyrirðu það ekki? Don't you hear it? Heyrirðu það ekki? Listen carefully. Hlustaðu vandlega. Listen carefully. Hlustaðu vandlega. She doesn't have any brothers. Hún á enga bræður. She doesn't have any brothers. Hún á enga bræður. She has 3 brothers. Hún á 3 bræður. She has 3 brothers. Hún á 3 bræður. She always smiles. Hún brosir alltaf. She always smiles. Hún brosir alltaf. She's my sister. Hún systir mín. She's my sister. Hún systir mín. She is a quiet woman. Hún þögul kona. She is a quiet woman. Hún þögul kona. She gave it to him. Hún gaf honum það. She gave it to him. Hún gaf honum það. She locked the door. Hún læsti dyrunum. She locked the door. Hún læsti dyrunum. She sang pretty well. Hún söng ansi vel. She sang pretty well. Hún söng ansi vel. She can speak French. Hún talar frönsku. She can speak French. Hún talar frönsku. The dog is mine. Hundurinn minn. The dog is mine. Hundurinn minn. Do you have any news? Hvað að frétta? Do you have any news? Hvað að frétta? What's happening? Hvað að gerast? What's happening? Hvað að gerast? What are you reading? Hvað ertu að lesa? What are you reading? Hvað ertu að lesa? What could I say? Hvað gæti ég sagt? What could I say? Hvað gæti ég sagt? What did you do then? Hvað gerðirðu svo? What did you do then? Hvað gerðirðu svo? How much does this cost? Hvað kostar þetta? How much does this cost? Hvað kostar þetta? What's your advice? Hvað leggurðu til? What's your advice? Hvað leggurðu til? Where is your cap? Hvar húfan þín? Where is your cap? Hvar húfan þín? Where's Tom today? Hvar Tom í dag? Where's Tom today? Hvar Tom í dag? Where is the pain? Hvar finnurðu til?
Where is the pain? Hvar finnurðu til? When does it begin? Hvenær byrjar það? When does it begin? Hvenær byrjar það? Whose car is that? Hver á þennan bíl? Whose car is that? Hver á þennan bíl? How are you, Tom? Hvernig vertu, Tom? How are you, Tom? Hvernig ertu, Tom? How are you? Hvernig líður þér? How are you? Hvernig líður þér? How old are you? Hversu gömul ertu? How old are you? Hversu gömul ertu? Today is your birthday. Í dag áttu afmæli. Today is your birthday. Í dag áttu afmæli. Well, let's go. Jæja, komum okkur. Well, let's go. Jæja, komum okkur. Christmas is coming. Jólin eru að koma. Christmas is coming. Jólin eru að koma. The box was empty. Kassin var tómur. The box was empty. Kassin var tómur. The toilet is upstairs. Klósettið er uppi. The toilet is upstairs. Klósettið er uppi. Get away. Komdu þér í burtu. Get away. Komdu þér í burtu. Let me see. Leyfðu mér að sjá. Let me see. Leyfðu mér að sjá. Many fish died. Margir fiskar dófu. Many fish died. Margir fiskar dóu. All the eggs went bad. Öll eggin úldnuðu. All the eggs went bad. Öll eggin úldnuðu. Look out for Tom. Passaðu þig á Tom. Look out for Tom. Passaðu þig á Tom. Check, please. Reikningin, takk. Check, please. Reikningin, takk. Russia is big. Rússland er stórt. Russia is big. Rússland er stórt. Let's ask the teacher. Spyrjum kennaran. Let's ask the teacher. Spyrjum kennaran. Swimming is good exercise. Sund er góð æfing. Swimming is good exercise. Sund er góð æfing. That is just her way. Svona er hún bara. That is just her way. Svona er hún bara. Thank you for today. Takk fyrir daginn. Thank you for today. Takk fyrir daginn. Thank you for coming. Takk fyrir komuna. Thank you for coming. Takk fyrir komuna. Thanks for the dinner. Takk fyrir matinn. Thanks for the dinner.
Takk fyrir matinn. It's not there. Það ekki þarna. It's not there. Það ekki þarna. It serves you right. Það gott á þig. It serves you right. Það gott á þig. It's a surprise. Það kemur á óvart. It's a surprise. Það kemur á óvart. There is a fork missing. Það vantar gaffal. There is a fork missing. Það vantar gaffal. That wasn't true. Það var ekki satt. That wasn't true. Það var ekki satt. That was lucky. Það var heppilegt. That was lucky. Það var heppilegt. They are good people. Þau gott fólk. They are good people. Þau gott fólk. They drifted down the river. Þau rak niður ána. They drifted down the river. Þau rak niður ána. They are actors. Þeir leikarar. They are actors. Þeir leikarar. They gave it to me. Þeir gáfu mér það. They gave it to me. Þeir gáfu mér það. Do you know the reason? Þekkirðu ástæðuna? Do you know the reason? Þekkirðu ástæðuna? It was a surprise. Þetta kom á óvart. It was a surprise. Þetta kom á óvart. That was good. Þetta var nú gott. That was good. Þetta var nú gott. You are all diligent. Þið öll liðin. You are all diligent. Þið öll liðin. You are important. Þú mikilvægur. You are important. Þú mikilvægur. You are very rich. Þú mjög ríkur. You are very rich. Þú mjög ríkur. You know me well. Þú þekkir mig vel. You know me well. Þú þekkir mig vel. Tom doesn't have any brothers. Tom á enga bræður. Tom doesn't have any brothers. Tom á enga bræður. Tom gave us some food. Tom gaf okkur mat. Tom gave us some food. Tom gaf okkur mat. Tom was barefoot. Tom var berfættur. Tom was barefoot. Tom var berfættur. Tom wasn't alone. Tom var ekki einn. Tom wasn't alone. Tom var ekki einn. Tom wasn't sure. Tom var ekki viss. Tom wasn't sure. Tom var ekki viss. The water is beautiful. Vatnið fallegt. The water is beautiful. Vatnið fallegt. Does Tom know why?
Veit Tom af hverju? Does Tom know why? Veit Tom af hverju? We'd better leave. Við ættum að fara. We'd better leave. Við ættum að fara. We are free from danger. Við erum úr hættu. We are free from danger. Við erum úr hættu. We laughed at Tom. Við hlógum að Tom. We laughed at Tom. Við hlógum að Tom. We said nothing. Við sögðum ekkert. We said nothing. Við sögðum ekkert. Everyone is ready. Allir eru tilbúnir. Everyone is ready. Allir eru tilbúnir. Brush your teeth. Burstaðu tennurnar. Brush your teeth. Burstaðu tennurnar. Get a move on. Drífðu þig af stað. Get a move on. Drífðu þig af stað. The door won't close. Dyrnar lokast ekki. The door won't close. Dyrnar lokast ekki. The door won't open. Dyrnar opnast ekki. The door won't open. Dyrnar opnast ekki. I love movies. Ég elska bíómyndir. I love movies. Ég elska bíómyndir. I don't love her. Ég elska hana ekki. I don't love her. Ég elska hana ekki. I am leaving now. Ég er að fara núna. I am leaving now. Ég er að fara núna. I am not a teacher. Ég er ekki kennari. I am not a teacher. Ég er ekki kennari. I haven't got it. Ég er ekki með það. I haven't got it. Ég er ekki með það. I come from Australia. Ég er frá Ástralíu. I come from Australia. Ég er frá Ástralíu. I am from Singapore. Ég er frá Singapúr. I am from Singapore. Ég er frá Singapúr. I am a teacher, too. Ég er líka kennari. I am a teacher, too. Ég er líka kennari. I am almost done. Ég er næstum búinn. I am almost done. Ég er næstum búinn. I am proud of you. Ég er stolt af þér. I am proud of you. Ég er stolt af þér. I caught a cold yesterday. Ég fékk kvef í gær. I caught a cold yesterday. Ég fékk kvef í gær. I hurried home. Ég flýtti mér heim. I hurried home. Ég flýtti mér heim. I made it myself. Ég gerði það sjálf. I made it myself. Ég gerði það sjálf. I did it like this. Ég gerði það svona. I did it like this. Ég gerði það svona.
I stopped smoking. Ég hætti að reykja. I stopped smoking. Ég hætti að reykja. I am looking forward to it. Ég hlakka til þess. I am looking forward to it. Ég hlakka til þess. I didn't run away. Ég hljóp ekki burt. I didn't run away. Ég hljóp ekki burt. I can't get away. Ég kemst ekki burt. I can't get away. Ég kemst ekki burt. I didn't mean it. Ég meinti það ekki. I didn't mean it. Ég meinti það ekki. I will miss you guys. Ég mun sakna ykkar. I will miss you guys. Ég mun sakna ykkar. I saw Tom do it. Ég sá Tom gera það. I saw Tom do it. Ég sá Tom gera það. I will get it. Ég skal sækja hann. I will get it. Ég skal sækja hann. I will write to Tom. Ég skal skrifa Tom. I will write to Tom. Ég skal skrifa Tom. I don't understand German. Ég skil ekki þýsku. I don't understand German. Ég skil ekki þýsku. I don't get it. Ég skil þetta ekki. I don't get it. Ég skil þetta ekki. I don't speak German. Ég tala ekki þýsku. I don't speak German. Ég tala ekki þýsku. I had a blackout. Ég var í blackouti. I had a blackout. Ég var í blackouti. I've got to go out. Ég verð að fara út. I've got to go out. Ég verð að fara út. I don't want to intervene. Ég vil ekki trufla. I don't want to intervene. Ég vil ekki trufla. Don't listen to her. Ekki hlusta á hana. Don't listen to her. Ekki hlusta á hana. Don't sleep too deeply. Ekki sofa of djúpt. Don't sleep too deeply. Ekki sofa of djúpt. No one encouraged her. Enginn hvatti hana. No one encouraged her. Enginn hvatti hana. Is your mother at home? Móðir þín heima? Is your mother at home? Móðir þín heima? Do you follow me? Ertu að skilja mig? Do you follow me? Ertu að skilja mig? Are you free tomorrow? Ertu laus á morgun? Are you free tomorrow? Ertu laus á morgun? Do you have a question? Ertu með spurningu? Do you have a question? Ertu með spurningu? Are you tired now? Ertu þreyttur núna? Are you tired now? Ertu þreyttur núna?
Give me just a little. Gefðu mér bara smá. Give me just a little. Gefðu mér bara smá. Can I have 3? Get ég fengið 3? Can I have 3? Get ég fengið 3? Stop that noise. Hættu þessum látum. Stop that noise. Hættu þessum látum. He has 3 brothers. Hann á 3 bræður. He has 3 brothers. Hann á 3 bræður. He is still alive. Hann enn á lífi. He is still alive. Hann enn á lífi. He is taking a walk. Hann í göngutúr. He is taking a walk. Hann í göngutúr. He is about 40. Hann fertugt. He is about 40. Hann fertugt. He is about 30. Hann þrítugt. He is about 30. Hann þrítugt. He started singing. Hann fór að syngja. He started singing. Hann fór að syngja. He gave him a book. Hann gaf honum bók. He gave him a book. Hann gaf honum bók. Perhaps he will come. Hann kemur kannski. Perhaps he will come. Hann kemur kannski. He had an accident. Hann lenti í slysi. He had an accident. Hann lenti í slysi. He looked like a doctor. Hann líktist lækni. He looked like a doctor. Hann líktist lækni. He sat on the bench. Hann sat á bekknum. He sat on the bench. Hann sat á bekknum. He wrote a letter. Hann skrifaði bréf. He wrote a letter. Hann skrifaði bréf. He writes books. Hann skrifar bækur. He writes books. Hann skrifar bækur. The noise woke them up. Hávaðinn vakti þau. The noise woke them up. Hávaðinn vakti þau. The room is hot. Herbergið heitt. The room is hot. Herbergið heitt. Here's your book. Hérna bókin þín. Here is your book. Hérna bókin þín. The sound woke her up. Hljóðið vakti hana. The sound woke her up. Hljóðið vakti hana. She is used to cooking. Hún vön að elda. She is used to cooking. Hún vön að elda. She seldom goes out. Hún fer sjaldan út. She seldom goes out. Hún fer sjaldan út. She hard-boiled the eggs. Hún harðsæði eggin. She hard-boiled the eggs. Hún harðsauð eggin.
She is able to skate. Hún kann að skauta. She is able to skate. Hún kann að skauta. She works in a bank. Hún vinnur í banka. She works in a bank. Hún vinnur í banka. What's all that? Hvað allt þetta? What's all that? Hvað allt þetta? What am I doing? Hvað ég að gera? What am I doing? Hvað ég að gera? What could you do? Hvað gætir þú gert? What could you do? Hvað gætir þú gert? What does it say? Hvað stendur á því? What does it say? Hvað stendur á því? Which guitar is yours? Hvaða gítar átt þú? Which guitar is yours? Hvaða gítar átt þú? Where is your father? Hvar pabbi þinn? Where is your father? Hvar pabbi þinn? Who brought this? Hver kom með þetta? Who brought this? Hver kom með þetta? Whose plan is it? Hver plannaði þetta? Whose plan is it? Hver plannaði þetta? Who told Tom that? Hver sagði Tom það? Who told Tom that? Hver sagði Tom það? How was your weekend? Hvernig var helgin? How was your weekend? Hvernig var helgin? How expensive is it? Hversu dýrt það? How expensive is it? Hversu dýrt það? Why are you so sad? Hví ertu svo döpur? Why are you so sad? Hví ertu svo döpur? Let's rest here. Hvílum okkur hérna. Let's rest here. Hvílum okkur hérna. The earth is round. Jörðin hnöttótt. The earth is round. Jörðin hnöttótt. The toilet is over there. Klósettið þarna. The toilet is over there. Klósettið þarna. Come down here. Komdu hingað niður. Come down here. Komdu hingað niður. The train just left. Lestin var að fara. The train just left. Lestin var að fara. Do you like it all? Líkar þér við allt? Do you like it all? Líkar þér við allt? The trumpet is a musical instrument. Lúður hljóðfæri. The trumpet is a musical instrument. Lúður hljóðfæri. Would you like some coffee? Má bjóða þér kaffi? Would you like some coffee? Má bjóða þér kaffi? May I go with you? Má ég fara með þér? May I go with you? Má ég fara með þér? May I speak to Tom?
Má ég tala við Tom? May I speak to Tom? Má ég tala við Tom? The food is cold. Maturinn kaldur. The food is cold. Maturinn kaldur. I don't feel well. Mér líður ekki vel. I don't feel well. Mér líður ekki vel. I am feeling fine now. Mér líður vel núna. I am feeling fine now. Mér líður vel núna. My eyes feel itchy. Mig klæjar í augun. My eyes feel itchy. Mig klæjar í augun. I want a computer. Mig langar í tölvu. I want a computer. Mig langar í tölvu. Tell me the rest. Segður mér restina. Tell me the rest. Segður mér restina. Remove your hat. Taktu ofan hattinn. Remove your hat. Taktu ofan hattinn. It is no joke. Það ekkert grín. It is no joke. Það ekkert grín. There is no doubt. Það engin vafi. There is no doubt. Það engin vafi. It's quite true. Það frekar satt. It's quite true. Það frekar satt. That's a good idea. Það góð hugmynd. That's a good idea. Það góð hugmynd. It's stupid. Það heimskulegt. It's stupid. Það heimskulegt. It's a hot day. Það heitt í dag. It's a hot day. Það heitt í dag. It was effective. Það var áhrifaríkt. It was effective. Það var áhrifaríkt. It was too easy. Það var of auðvelt. It was too easy. Það var of auðvelt. That is how the accident occurred. Þannig var slysið. That is how the accident occurred. Þannig varð slysið. They trapped the fox. Þau fönguðu refinn. They trapped the fox. Þau fönguðu refinn. They all knew Tom. Þau þekktu öll Tom. They all knew Tom. Þau þekktu öll Tom. Shut up and listen. Þegiðu og hlustaðu. Shut up and listen. Þegiðu og hlustaðu. They told me so. Þeir sögðu mér það. They told me so. Þeir sögðu mér það. Don't you know me? Þekkir þú mig ekki? Don't you know me? Þekkir þú mig ekki? This tastes good. Þetta bragðast vel. This tastes good. Þetta bragðast vel. This is serious. Þetta alvarlegt. This is serious.
Þetta alvarlegt. This is a hospital. Þetta sjúkrahús. This is a hospital. Þetta sjúkrahús. This is the spot. Þetta staðurinn. This is the spot. Þetta staðurinn. The server was down. Þjónninn var niðri. The server was down. Þjónninn var niðri. You're very tall. Þú mjög hávaksin. You're very tall. Þú mjög hávaksin. You're my guest. Þú minn gestur. You're my guest. Þú mín gestur. I may know Tom. Þú gætir þekkt Tom. I may know Tom. Þú gætir þekkt Tom. You'll see the difference. Þú munt sjá munin. You'll see the difference. Þú munt sjá munin. You work too hard. Þú vinnur of mikið. You work too hard. Þú vinnur of mikið. Wash your face. Þvoðu þér í framan. Wash your face. Þvoðu þér í framan. Tom didn't drown. Tom drukknaði ekki. Tom didn't drown. Tom drukknaði ekki. Tom retired. Tom hætti að vinna. Tom retired. Tom hætti að vinna. Tom was like me. Tom var eins og ég. Tom was like me. Tom var eins og ég. Tom wasn't good. Tom var ekki góður. Tom wasn't good. Tom var ekki góður. Tom was a failure. Tom var ónýtjungur. Tom was a failure. Tom var ónýtjungur. Was that guy Tom? Var þessi gaur Tom? Was that guy Tom? Var þessi gaur Tom? Do you know where she is? Veistu hvar hún Do you know where she is? Veistu hvar hún We have 2 children. Við eigum 2 börn. We have 2 children. Við eigum 2 börn. We could see Tom. Við gætum hitt Tom. We could see Tom. Við gætum hitt Tom. We caught the thief. Við náðum þjóinum. We caught the thief. Við náðum þjófinum. We won the battle. Við unnum orustuna. We won the battle. Við unnum orustuna. Do you want to watch a movie? Viltu horfa á mynd? Do you want to watch a movie? Viltu horfa á mynd? Whose turn is it? Að hverjum komið? Whose turn is it? Að hverjum komið? Sorry for the interruption. Afsakaðu truflunina. Sorry for the interruption. Afsakaðu truflunina. Everyone praises the boy.
Allir lofa drenginn. Everyone praises the boy. Allir lofa drenginn. His tie came undone. Bindið hans losnaði. His tie came undone. Bindið hans losnaði. Pay your fare here. Borgaðu farið hérna. Pay your fare here. Borgaðu farið hérna. I invited her to a movie. Ég bauð henni í bíó. I invited her to a movie. Ég bauð henni í bíó. I turned right. Ég beygði til hægri. I turned right. Ég beygði til hægri. I love this photo. Ég elska þessa mynd. I love this photo. Ég elska þessa mynd. I am eating an apple. Ég að borða epli. I am eating an apple. Ég að borða epli. I don't have a ticket. Ég ekki með miða. I don't have a ticket. Ég ekki með miða. I am not a robot. Ég ekki vélmenni. I am not a robot. Ég ekki vélmenni. I am a police officer. Ég lögreglumaður. I am a police officer. Ég lögreglumaður. I have a high fever. Ég með háan hita. I have a high fever. Ég með háan hita. I have a headache. Ég með höfuðverk. I have a headache. Ég með höfuðverk. I am used to the noise. Ég vön hávaðanum. I am used to the noise. Ég vön hávaðanum. I will borrow a pen. Ég fæ lánaðan penna. I will borrow a pen. Ég fæ lánaðan penna. I met him yesterday. Ég hitti hann í gær. I met him yesterday. Ég hitti hann í gær. I like it. Ég kann að meta það. I like it. Ég kann að meta það. I came here yesterday. Ég kom hingað í gær. I came here yesterday. Ég kom hingað í gær. I arrived here yesterday. Ég kom þangað í gær. I arrived here yesterday. Ég kom þangað í gær. We can't help it. Ég ræð ekki við það. We can't help it. Ég ræð ekki við það. I saw him coming upstairs. Ég sá hann koma upp. I saw him coming upstairs. Ég sá hann koma upp. I will buy a new one. Ég skal kaupa nýjan. I will buy a new one. Ég skal kaupa nýjan. I need new glasses. Ég þarf ný gleraugu. I need new glasses. Ég þarf ný gleraugu. I need advice. Ég þarf ráðleggingu. I need advice. Ég þarf ráðleggingu.
I made breakfast. Ég útbjó morgunverð. I made breakfast. Ég útbjó morgunverð. I wasn't thirsty. Ég var ekki þyrstur. I wasn't thirsty. Ég var ekki þyrstur. I was ill yesterday. Ég var veikur í gær. I was ill yesterday. Ég var veikur í gær. I will stay home today. Ég verð heima í dag. I will stay home today. Ég verð heimar í dag. I want you to dance. Ég vil að þú dansir. I want you to dance. Ég vil að þú dansir. Do we have enough food? Eigum við nægan mat? Do we have enough food? Eigum við nægan mat? Don't leave us. Ekki fara frá okkur. Don't leave us. Ekki fara frá okkur. Don't forget the ticket. Ekki gleyma miðanum. Don't forget the ticket. Ekki gleyma miðanum. Don't climb on this. Ekki klifra á þessu. Don't climb on this. Ekki klifra á þessu. The fire was out. Eldurinn var dauður. The fire was out. Eldurinn var dauður. Is it a recent picture? Þetta nýleg mynd? Is it a recent picture? Þetta nýleg mynd? Are you going, too? Þú líka að fara? Are you going, too? Þú líka að fara? Are you writing a letter? Að skrifa bréf? Are you writing a letter? Að skrifa bréf? Have you finished it? Búinn með hann? Have you finished it? Búinn við hann? Can you ski well? Góður á skíðum? Can you ski well? Góður á skíðum? Go and wake Mary up. Farðu og vektu Mary. Go and wake Mary up. Farðu og vektu Mary. 40 people attended. 40 manns mættu. 40 people attended. 40 manns mættu. Hurry back. Flýttu þér tilbaka. Hurry back. Flýttu þér tilbaka. Did he go home yesterday? Fór hann heim í gær? Did he go home yesterday? Fór hann heim í gær? Let's postpone dinner. Frestum kvöldmatnum. Let's postpone dinner. Frestum kvöldmatnum. Birds build nests. Fuglar gera hreiður. Birds build nests. Fuglar gera hreiður. Watch me closely. Fylgstu vel með mér. Watch me closely. Fylgstu vel með mér. Give me 5 days. Gefðu mér 5 daga. Give me 5 days. Gefðu mér 5 daga.
Can you ride a horse? Geturðu riðið hesti? Can you ride a horse? Geturðu riðið hesti? Good night, everyone. Góða nótt, öll sömul. Good night, everyone. Góða nótt, öll sömul. Don't worry. Hafðu ekki áhyggjur. Don't worry. Hafðu ekki áhyggjur. Keep the door open. Haltu dyrunum opnum. Keep the door open. Haltu dyrunum opnum. He has a very expensive watch. Hann á mjög dýrt úr. He has a very expensive watch. Hann á mjög dýrt úr. He is my brother. Hann bróðir minn. He is my brother. Hann bróðir minn. He is still here. Hann ennþá hérna. He is still here. Hann ennþá hérna. He is very careful. Hann mjög varkár. He is very careful. Hann mjög varkár. He is a DJ. Hann plötusnúður. He is a DJ. Hann plötusnúður. He's an author. Hann rithöfundur. He's an author. Hann rithöfundur. He was born in Ohio. Hann fæddist í Ohio. He was born in Ohio. Hann fæddist í Ohio. He went home yesterday. Hann fór heim í gær. He went home yesterday. Hann fór heim í gær. He gave me some money. Hann gaf mér pening. He gave me some money. Hann gaf mér pening. He designed the car. Hann hannaði bílinn. He designed the car. Hann hannaði bílinn. He hates spiders. Hann hatar kóngulær. He hates spiders. Hann hatar köngulær. He slept well last night. Hann svaf vel í gær. He slept well last night. Hann svaf vel í gær. He took a day off. Hann tók sér frídag. He took a day off. Hann tók sér frídag. He works in a bank. Hann vinnur í banka. He works in a bank. Hann vinnur í banka. He didn't know that. Hann vissi það ekki. He didn't know that. Hann vissi það ekki. The noise woke her up. Hávaðinn vakti hana. The noise woke her up. Hávaðinn vakti hana. Did you watch the game? Horfðirðu á leikinn? Did you watch the game? Horfðirðu á leikinn? She has a pretty doll. Hún á fallega dúkku. She has a pretty doll. Hún á fallega dúkku. She made me a cake. Hún bakaði mér köku. She made me a cake. Hún bakaði mér köku.
She's gone on a trip. Hún farin í ferð. She's gone on a trip. Hún farin í ferð. She has blue eyes. Hún með blá augu. She has blue eyes. Hún með blá augu. She reserved a room. Hún frátók herbergi. She reserved a room. Hún frátók herbergi. She bought chicken. Hún keypti kjúkling. She bought chicken. Hún keypti kjúkling. She bought a dozen eggs. Hún keypti 12 egg. She bought a dozen eggs. Hún keypti 12 egg. She lay down on the bed. Hún lagðist í rúmið. She lay down on the bed. Hún lagðist í rúmið. She cleaned the room. Hún þreif herbergið. She cleaned the room. Hún þreif herbergið. The house went cheap. Húsið seldist ódýrt. The house went cheap. Húsið seldist ódýrt. What do you have? Hvað ertu með þarna? What do you have? Hvað ertu með þarna? What did you do today? Hvað gerðirðu í dag? What did you do today? Hvað gerðirðu í dag? What did you say your name was? Hvað sagðistu heita? What did you say your name was? Hvað sagðistu heita? What is this nonsense? Hvaða rugl þetta? What is this nonsense? Hvaða rugl þetta? Where is your brother? Hvar bróðir þinn? Where is your brother? Hvar bróðir þinn? Where can we meet? Hvar getum við hist? Where can we meet? Hvar getum við hist? When do I get paid? Hvenær fæ ég borgað? When do I get paid? Hvenær fæ ég borgað? Who is that man? Hver þessi maður? Who is that man? Hver þessi maður? Who did you give it to? Hverjum gafstu hann? Who did you give it to? Hverjum gafstu hann? How did you get it? Hvernig fékkstu það? How did you get it? Hvernig fékkstu það? How do you do that? Hvernig gerirðu það? How do you do that? Hvernig gerirðu það? How was the dance? Hvernig var dansinn? How was the dance? Hvernig var dansinn? Whose friend is he? Hvers vinur hann? Whose friend is he? Hvers vinur hann? What is the temperature? Hvert hitastigið? What is the temperature? Hvert hitastigið? Yesterday I bought a book. Í gær keypti ég bók. Yesterday I bought a book. Í gær keypti ég bók.
Which club do you belong to? Í hvaða félagi ertu? Which club do you belong to? Í hvaða félagi ertu? The ice has melted. Ísinn hefur bráðnað. The ice has melted. Ísinn hefur bráðnað. Do you know how to cook meat? Kanntu að elda kjöt? Do you know how to cook meat? Kanntu að elda kjöt? Can you drive a car? Kanntu að keyra bíl? Can you drive a car? Kanntu að keyra bíl? It's 8:30. Klukkan 8:30. It's 8:30. Klukkan 8:30. It is 7 now. Klukkan núna 7. It is 7 now. Klukkan núna 7.